Pangigapon pambasa. Aaralen 12, letran D. Say tanol to, D. Pambasa na letran D. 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 Basaen tayo ray pamitla. Da, ad, di, id, kad, gad, do, od, dog, tad, mid, sad, yod, bid, dad. Uliten tayon basaen iray pamitla. Da, ad, di, id, kad, gad, do, od, dog, tad, mid, sad, yod, bid, dad. Basaen tayo ray salita. Dika, dika. Dayami, dayami. Dago, dago. Dala, dala. Dila, dila. Dati, dati. Igado, igado. Adobo, adobo. Sabado, Sabado. Ada, ada. Ditas, ditas. Dayat, dayat. Uliten tayo ran basaen so salita. Dika, dayami, dago, dala, dila, dati, igado, adobo, Sabado, ada, ditas, dayat. Basaen tayo ray kapegpeg tan balikas. Diad dayat. Diad dayat. Saray dayami. Saray dayami. Dila na baboy. Dila na baboy. Dago ed Sabado. Dago ed Sabado. Igado nen Ada. Igado nen Ada. Adobo nen Ditas. Adobo nen Ditas. Dila na baboy so adobo nen Ditas. Dila na baboy so adobo nen Ditas. Saray dayami tan dika ed alog. Saray dayami tan dika ed alog. Uliten tayon basaen iray kapegpeg tan balikas. Diad dayat. Saray dayami. Dila na baboy. Dago ed Sabado. Igado nen Ada. Adobo nen Ditas. Dila na baboy so adobo nen Ditas. Saray daya mi tan dika ed alog. Basaen ko yay dila na baboy tan nagonoyan walay ebatan yo. Dila na baboy. Ag ko gabay so ikol na baboy. Ag ko met gabay so sali. Gabay ko so dila. Say dila na baboy masamit a talaga. Uliten tayon basaen. Dila na baboy. Ag ko gabay so ikol na baboy. Ag ko met gabay so sali. Gabay ko so dila. Say dila na baboy masamit a talaga. Ebatan tayo ray manomtombok ya tepet. Anto so parte na baboy so ag ko gabay? Anto so parte na baboy so gabay ko? Akin et gabay ko so dila na baboy? Pawilen tayon basaen may dila na baboy. Dila na baboy. Ag ko gabay so ikol na baboy. Ag ko met gabay so sali. Gabay ko so dila. Say dila na baboy masamit a talaga. Ebatan tayo ray tepet. Anto so parte na baboy so ag ko gabay? Anto so parte na baboy so gabay ko? Akin et gabay ko so dila na baboy? Tandaan, say ogaw ya makulin mambasa, dakel so naantaan da.